Kristi Kallaste töötab oma Tallinnas Meriväljal asuvas kodus. Kristi on vaegkuulja. Tema kuulmine hakkas 6-aastaselt aegamisi nõrgenema. Tallinna Ülikoolis, kus Kristi õppis eesti ja soome filoloogiat, pidi ta hakkama saama peaaegu kurdina. Viimasel kursusel pakuti mulle võimalust sisekõrva implantaadiks. Ning ma haarasin sellest võimalusest kohe kinni, sellepärast, et mul oli väga raske õppida. Ma ei kuulnud mitte ühtegi sõna ja ma olin tegelikult peaaegu 100% kurd. Ja oli keeruline õppida filoloogiat, kui ei kuule üldse midagi. Ning siis mulle pandi implantaat ja ma kohanesin sellega ja kõik oli väga hästi ja nüüd mul on võimalik ilma viipekeele tõlgita täiesti hakkama saada. Implantaat ei tee kuuljaks, aga ta sobiks võrdluseks näiteks see, kui ratastoolis inimene suudab pärast mingit operatsiooni kõndida kepiga. Et ma ei ole kuulja, vaid nüüd olen vaegkuulja, aga mul on võimalik saada hakkama. Kristi oli esimene täiskasvanu Eestis, kellele sisekõrva implantaadi operatsioon tehti. Kui varem sai ta ülikoolis õppida ainult tänu viipekeele tõlgile ja kursusekaaslastele, kes usinalt konspekteerisid, siis pärast operatsiooni oli tal võimalik ülikool juba iseseisvalt ära lõpetada. Praegu teeb Kristi kaugtööd peamiselt ühele uuringufirmale. Tema tööks on soomekeelsete ankeetide arvutisse sisestamine. Minu ülesanne ei ole ristikestega tegeleda, vaid mina pean välja kirjutama arvutisse need asjad, mis Soome inimesed on mõtelnud ja arvanud. Ja see on tegelikult minule väga huvitav töö ja mina kui Soome filoloog naudin seda, kui ma saan lugeda elusat soome keelt. Ja samuti ka lihtsalt mulle meeldib lugeda inimeste arvamusi. Ankeet on täiesti seinast seina erinevate teemadega ja mina kirjutan need kõik arvutisse ümber. On vaja tunda väga hästi soome keelt, on vaja osata käekirja lugeda. Paljud ei saa seda tööd teha, kuna nad ei loe käekirja välja. Lisaks sellele toimetab Kristi vaegkuuljate ajakirja. Tema tööks on ka erinevate raamatute kujundamine ja toimetamine. Enne kaugtööle asumist töötas Kristi riigiametnikuna. Kuid pärast seda, kui Kristi oli sünnitanud 2 last, tundis ta, et soovib oma eluviisi muuta. Kaugtööle ei jäänud Kristi oma erivajaduse pärast, vaid pigem seetõttu, et oma lastega rohkem aega koos veeta. Samuti meeldib Kristile see, et tal ei ole kindlat tööaega. Olen iseenda peremees. Ja lisaks muidugi jäävad ära ka igasugu kulutused, näiteks transpordile, töölõunatele, meigile, riietele. Ja see aeg, mis kulub näiteks Tallinna kesklinnas siia koju sõitmisele, ummikutes passimisele, saan ma teha õhtusöögi valmis. Muidugi miinuseks on see, et eriti pereemad kipuvad koristama ja süüa tegema oma tööajal. Aga siin aitab enesedistsipliin. Oleks hea, kui saaks mingisuguse rutiini sisse viia, et sellel kellaajal ma nüüd tingimata töötan ja nüüd ma tegelen lastega. Muidugi on nii, et kui päeval on lapsed haiged või tahavad muidu lihtsalt rohkem tähelepanu ja aktiivset kuulamist, siis tuleb öösel teha tööd. Et kaugtöö miinuseks on öötöö rohkus, aga pikapeale on võimalik seda õppida miinimumi viima. Ja mina olen nüüd juba 2 aastat niimoodi elanud ja ma olen rahul. Hommikul viime mehega 2 koos lapsed lasteaeda, jäävad nad sinna poole päevani. Pärast lõunasööki tulevad koju ja lõunaud nemad ei maga ja siis on minul tööaeg hommikust kuni lõunani. Ja siis ma olen alati arvuti taga ja püüan töötada nii intensiivselt, kui on võimalik. Ja siis lõunal ma toon nad koju ja siis see päev nii, nagu ta kujuneb. Kristi sõnul on tema lapsed arusaajad ning lasevad tal vajadusel kenasti tööd teha. Hea on see, et tütred mängivad palju omavahel. Kristil on päevasel ajal kodus abiks ka tema ema. Kui võiks arvata, et kaugtöötaja elus on vähem suhtlemist kui töölkäija elus, siis Kristi ütleb, et tema puhul on vastupidi. Kodus töötades jõuab ta erinevate inimestega rohkem suhelda kui varem, kontoris tööl käies. Kontoris oli küllaltki karm kord. Nii kui keegi pea tõstis, nii kohe öeldi, kas töö on tehtud.
Nii et minul on praegu seda suhtlemist inimestega palju rohkem. Mulle astutakse iga päev siia sisse ja ma käin ise ringi, liigume ringi. Kontoris oli tõesti nii, et ainult arvuti taga 8 tundi. Ja siis ainult siis ja töölõunale minek. Kristi usub, et seoses infotehnoloogia võidukäiguga kuulub kaugtööle tulevik. Seda nii tervete kui puuetega inimeste jaoks. Üha enam tekib töökohti, kus pole vaja puht füüsiliselt iga päev kohal olla. Internet võimaldab töötada ka kodus, mis võib asuda töökohast eemal, kas või riigi teises otsas. Tänapäeval ostetakse väga palju maamaju kuskile kaugele. Ja see on loomulik, et kui on internetiühendus, siis üha rohkem elukutseid on võimalik sooritada kaugtööna. Mina näiteks pean iga päev oma ülemuse kolleegidega arvuti teel Messengeris vestlusi. Kõik töökoosolekud toimuvad arvuti teel. Ma ei pea sõitma kontorisse kohale. Ja see on tegelikult väga ajasäästlik. Ning mina arvan küll, et infotehnoloogia on väga kasulik nii tervetele kui ka puudega inimestele. See on hea, kui lapsed saavad kasvada ka kodus, mitte nii, et õhtul hilja visatakse nad koju pimeduses ja kõik. See on kõikidele pooltele väsitav. Mina tahaksin seda öelda, et puudega inimesed peaksid kindlasti mingi eriala omandama. Ja kindlasti nad peaksid midagi õppima juurde. Ja ma soovitaks eriti keeli õppida. Sest ükskõik, kuidas sinu tervis ka tulevikus ei kujune. Kui sul on mingi võõrkeel õpitud, siis sa saad kindlasti rakendust. Kas või hiina keel, ükskõik mis keel, siis on võimalik töötada. Arvuti programmeerimist on peetud puudega inimeste pärusmaaks, aga tegelikult see erialade ring laieneb kogu aeg. Ja tingimata tasub investeerida haridusse ja õppida. Kui on kindel amet olemas, siis ei jää nälga. Tänased lood on vaadatud. Meie